Thourey khou kapui le kanac hei bih kai khou lungcna tu khang zang khang sini makna lungc bam khwan e tu e. Kapui hei kailuangc khou bang akhat swna taanv phi taanc bam khwan e. Kum bam khwang sini kanac pu le kanei khang gat mak khang kamei rui phi guang bam khwan e. Kapui hei kanac ta zian tipui zaeng rui, tuni madam tu makna kanac ta tu kandiu tho twna nap hei akhang guang khwan the. Kanac pu Arap hei kapui ta kungna zian bam khwan e. Kumna kapui khou sa khwan e, thuanlou kamei daic thau e thei, kaikhunc gaymei khou lungc dat puni twna. Neih khat zingbangc kazi mak dak dangna kapui hei anau ranv si kei khwan the. Syan dui mak tipui zaeng rui doctor sini zauc ta ngam mak khe. Kum tipui zaeng rui kapui hei anau ranv khit khitna si kei mit mit bam khwan the. Kum tipui zaeng rui kanac hei school hei pat keina taanvlouna akhat taanc bam khwan e tu e. Mei taanvlouna tei rui kakai khunc khang ding ngam mak khwan the. Kumna neih khat zingbangc kapui hei kanac pu baanc-puam howna salou khwan e tu e, kamei ta adih zian cho twmei. Mei tei salouna kapui hei kandih panty patlou du khwan the. Mei tangv tei kanac pu karana chwnsimei le zaengsimei rui padikna takanmei ruanri ta kakhatna khatni kalai nuhmei luan khou kakhatna bam du khwan the.